Nah, inilah penyakitnya nah. Sian ngawasnya no. Mulai no. No, sian ngawasnya. Siannya ngawasnya. Dinas Ketahanan Pangan dan Peternakan atau DKPP Sumatera Selatan mendata kasus kematian kerbau akibat penyakit Septicemia epizootica atau SE telah mencapai 500 ekor. Untuk itu, DKPP Sumsel saat ini tengah menggencarkan pemberian vaksin kepada 26.000 ekor kerbau yang ada di 6 kabupaten kota di provinsi setempat. Sebanyak 1.000 dosis diberikan untuk ternak kerbau yang ada di 4 lawang, 100 dosis di Lubuk Linggau, 500 dosis di Muara Enim, 300 dosis di Ogan Ilir, dan 5.000 dosis di Ogan Komering Ilir atau Oki. Di mana Oki menjadi kabupaten dengan jumlah kerbau terbanyak yang mati akibat penyakit yang juga dikenal dengan sebutan penyakit ngorok tersebut. Hingga kini menurut Kepala DKPP Sumsel, Ruzwan Effendi, saat ditemui di Palembang pada 25 April, belum ada lagi laporan kasus kematian ternak kerbau akibat penyakit yang disebabkan oleh bakteri Pasteurella multocida tipe tertentu. Walaupun di Kabupaten 4 Lawang memang dilaporkan adanya kematian kerbau dalam beberapa hari terakhir. Sudah trennya sudah menurun, tidak ada lagi laporan-laporan yang masih mati. Hampir di semua kabupaten sudah tidak ada lagi laporan yang terdeteksi terbaru yang mati. Ruzwan mengatakan selain pada kerbau, bakteri Pasteurella multocida juga bisa menular ke ternak sapi. Namun dia mengimbau agar masyarakat tidak takut untuk berkorban saat Idul Adha mendatang. Karena daging kerbau atau sapi yang sudah sembuh aman untuk dikonsumsi. Dari Palembang, Sumatera Selatan, Winda Tri Agustina, Kantor Berita Antara mewartakan.